Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi cette semaine encore dans l'émission L'artiste de la semaine. Et l'émission de Kanal Austral qui est là depuis pas mal de temps, pas mal de temps. Imaginez presque 52 semaines dans l'année avec 52 artistes à l'honneur chaque semaine sur Kanal Austral dans cette émission qu'on appelle L'artiste de la semaine. Oui, parce que cette semaine encore, on a quelqu'un qui sera aussi l'artiste de cette semaine. Eh ben, zot i koné ali puisque pas mal de temps li lé la avèk nou, li vien in ti pé de tan zan tan fé la kuizine avèk nou. Li lé osi avèk in group ke tout le moun i koné, puisque le group a Rogers, tout le moun i koné. Donk Titoine lé avèk nou zordi, ou sèt semèn, dan lémisyon L'artiste de la semaine. Titoine, koman i lé, ou mèm ? Bonjour Jean-Claude, ça va ? Bien, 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 sa va, sa va. Moin, domann pa moin si sa va, ma la trap la grip, gard mon voi koman i lé. In ti pé anrimé. Banna la di amoin konmsa ke pou la télé, lé gayar i voi in voi konmsa. Hein ? I sanz in pé. Ouais, mé si moin té fé de la radio, pétèt, hein, moin té dèrièr la, té voi pa moin tro. Mé la, mi mèt in ti pé kap-kap si moin, konm dabitid, parske, koné, Bassin Labou, laba, kan nou fé lé zémisyon le soir, la, hein, la frékant in ti pé. Ah oui. É apré, sé pa bien kouvèr, la, an ivèr, la. Donk, in instan, ou atrap in maladi. Donk, si zot la bezoin sortir, marmay sort, kouvèr, hein ? Ben oui, fo kouvèr, la, voilà, la, sé livèr, la. Ah, ou la pa tout sé problèm-la, ou parske, ah, ou bann di, bann kaf na sèt po, Titoine na sèt po, li. Parske Titoine, ah ouais, dir de dir. Ah ouais, dir, in pé dir, dir. Hein, té shofèr le bis avan ? Avan, ben apré, travay in pé dan in kann. Ma fé in pé tout, moin. Fé in pé tout. Moin, mason, moin la fé, ben, ziska dèrnié tan, moin té, sé kadi laba, Maison Loto, donk, ah ouais, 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 de mon karièr, ma avèk bonpé de travay, ma fé bonpé de travay. Aïe, aïe, aïe. Ah, moin, in ti pé frazil, frazil, koné, hein. Hein, moin, mi bat pa tro béton, mi lèv pa tro sak siman, hein, é donk, du kou, plito antrin de rogard lézot fèr, hein, sa lé pa tro bon. La proshèn foi, ma éséy mèt amoin in ti pé osi a lèv dé troi sak siman, hein. Lé bon sa, lé bon pou la santé, sirtou. In pé kann, ma koup kann, koman té jenn, hein. Ben, sé bien, sé bien. Mé bon, Titoine, si nou lé la, sé pa pou parl de la santé de Jean-Claude Coindin oubien lé vot é tout sa, hein. Na mèt la santé de koté, parske de tout fason, mèm kan lé pa bien, la santé, mé an tou ka, na kékshoz ke i géri anou tout de suit, sé la mizik. É, ah, la mizik la touzour géri aou. Ah, moin, oui, touzour dan la mizik, touzour ankor la, ben, ma rès touzour dedan, koi. Hein. Ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. É la, si ou lé la sèt semèn avèk nou, si ou lé l'artiste de sèt semèn, sé parske ou vien sort out album. Oui, mon nouvo album, la. Li mont ali bien, l'album lé la, hein. Omoin, konmsa, tout le moun i briy in ti pé. Voilà, la, si mi mèt konmsa, i briy moin. Hein, l'album i apèl Séga èk Maloya. Oui, Séga èk Maloya. Akoz sa ? Mé parske lé mélanzé, néna kat séga, kat maloya dsi. Ah, pa fé de jalou alor. Moitié, moitié. Non, non, moitié, moitié. Omoin, konmsa, zot i batay pa. Voilà, voilà. Parske nou té koné pa ou tro shantèr maloya, mé la, dopi sé dèrnié tan, dopi lané dèrnièr, hein, oui, dopi lané dèrnièr, ma komans in ti pé. Nou la vi k'ou la komans shant maloya. É fo dir ke l'un des premiers fois k'ou la shant maloya an piblik, sété avèk nou lors d'une émission de cuisine l'année dernière, hein. Là-haut, Bassin Labou. Là-haut, Bassin Labou, justement. Hein, hein. Le premier maloya, c'était lequel ? Le premier maloya été in maloya éléktrik, sa. Ouais, ouais. Anfin, ma la fé in maloya éléktrik. É apré, la, ma fé lé troi zot osi. Apré, néna in maloya kabaré osi dési. Ah oui, parske ou fé osi maloya kabaré, voilà. Ma la fé inn, la, ma la fé inn osi, la. É donn amoin manzé, mi sava. Ah, bon, erèzman, mésyé Virmin Ferry i atann pa ou, parske nou noré di konmsa, mélanz pa maloya kabaré èk maloya festif, maloya tradisionèl. Mé lé mélanzé, donk, oh, lé mélanzé, oh. Voilà, lé mélanzé, donk, na poin de problèm, hein. Voilà. Koman sa sé fé k'ou la ariv dan maloya, ou ki té in shantèr séga dopi lontan, la ? Ben, in bon shantèr séga, si li shant séga, li ékout séga, ben, lé pa tro difisil fé maloya. Hein. Parske, ben, le maloya lé in pé pli fasil ke séga. É répèt bokou, é i fo demoun i konpran kosa i di. Épi avèk le instriman maloya, donk sa vé dir ke maloya lé pa difisil fé, hein. Pa difisil. Non. Donk tout le moun ki shant in pé maloya. Oui, si i vé shanté, lé pa difisil, tout le moun i pé fé. Oui, néna in kou, banna i di konmsa, maloya, sé konm lékol, hein, a shak foi kan le profésèr i di kékshoz, i fo lé zélèv i répèt. Oui, oui, parske le vré maloya, sété konmsa, hein. Oui. Lavé in lidèr dedan, té di in tèks, é lézot té répèt. Ben la, parèy la, si CD la, néna maloya midi aou la, maloya kabaré la. Donk, é bin, moin mi shant, é bin, banna i répèt dedan. Dakor. Dopi la tradision maloya la touzour été in pé konmsa. Ouais, oui. Mintnan i shanj, in. Ouais. Mintnan, avèk lé nouvèl zénérasion ki ariv, voilà, é bin, la, i shanj in ti pé. I fé vréman dé tèks dopi lo débu ziska la fin, oui, lo maloya. Mé i fo dir ke avan, sété vréman, sé in kri, in kri, lo maloya, in. Sétadir ke lavé in lidèr té i kri é tout lo moun dèrièr té répèt. In, sété lo vré maloya tradisionèl dan tan lontan, in. É bin, séga èk maloya, é bin, sé pa parske nou vien kozé de maloya ke ou oubli lo séga, parske lo séga, non, non, sé kékshoz ke té shant dopi avan sa. Ah oui, bin, moin la komans an séga dopi an 2005. Ouais, an 2005, moin la komans CD séga, donk sa sé mon katrièm album la. Katrièm album, in. Voilà, katrièm album. Titoine, séga èk maloya. Voilà. In, in. É lé troi promié, lavé poin maloya dedan, lavé ke du séga, in. Non, non, lavé rienk séga. Ouais, ouais. La, moin la mélanz in ti pé, moin la pa fé, sa fé moin la mélanz in ti pé avèk maloya. Mé pli tar, konm ma fé osi, nora touzour in maloya dedan. Ah, dakor. La, parske maloya fine bien ankré an ou, la, in. Voilà, voilà, voilà. Mé, ah, di amoin, Titoine, avan, dan lé troi zot album ke ou la fé la, in, lavé pétèt poin maloya dedan, mé èske lavé inikman du séga, oubien sinon lavé dé trap, in ti reggae, in ti séga, in ti slow, in ti, non, lavé séga, lavé séga osi dedan. In ti zouk osi, pétèt, non ? Voilà. Lavé dé zouk osi dedan, oui, dé zouk osi dedan. Ah ouais, parske mi souvien, mi rapèl, na trè lontan de sela, na omoin plis d'in kinzèn d'ané de sela, anfin, in ti pé moin d'in kinzèn d'ané, in, ou té shant in ti pé de zouk osi. Oui, mi té shant zouk, Téléphone moi, L'envie d'aimer. In, té in shantèr de bal ou non ? Mé tazantan, mi té shant in pé, kan néna radio Kosé, néna afèr fèt, moin dedan. Oui, dedan. Moin té sa shanté, bin. Ah bon, alor. Mé lontan, té fé bonpé radio Kosé. Bin, té fé Sin-Benoi, té, bon, Kanot la, lavé in ti podium, dan lékol, té fé radio Kosé, bin, moin té la. Ah oui, Sint-Ann té fé, moin té la, an vil, moin té fé, moin té la, Bwa-Panon, moin té la. Bin, dakor. In pé partou. In pé partou. É kosa ou té intèrprèt konmsa, ou kosa ? Mé moin té intèrprèt in pé bann shanson, bann vié lontan, bann Pierre Roselli, ah, dakor. Dépès Mimi, séga Dépès Mimi té vien sorti, bin sa té, ah ouais ? Sa té mon afèr, sa, ouais. In, dakor, alor, in. Mé alor, Titoine, troi promié album la, la, nou va an parl in ot zour, in. Oui, oui, oui. Mé la, nou parl de sèl-la, nou, séga èk maloya la, in. Lé kat morso séga, lé kat morso maloya la, ah, ou mèm la ékri tout, oubien sinon ou la fé èd aou in ti pé par d'ot pèrsone konmsa la ? Non, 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 non. Moin la fé moin tousèl, moin mèm. Tousèl, alor ? Mé mi ékri pa, pèrsone i pé èd amoin. Ah ouais, ah, ou dan la tèt. Mi ékri pa, moin, mé dan la tèt, mi fé mon afèr. Kan ma fini kal mon zafèr bien, mi sava studio. Ouswa mi mèt ali si in zakèt, koi, in makèt. Ouais, ouais. Omoin konmsa, li rès la. Bin, apré, kan moin néna uit shanson, bin, mi sava, mi anrozis. Ouais, ouais. Mé la, ti néna in shanson dopi ma shanté avèk, anfin, ma la anrozistré sé Sonji, in séga. Ouais, ouais. Moin té pankor sort lalbum, donk ma la mèt ali dsi. Dakor, alor, in. Séga Festin, promié Séga Festin, sé ma la anrozistré Sonji. Avèk Sonji, in ti koukou a Joanne, a Sonji, voilà, in ti koukou banna. Laò a Sin-Jozèf, laba. Sonji é Karen. Pi a son madam osi, in, Karen. Karen, voilà. Dakor. É mi vé dir, mé la, lalbum la, ou té anrozistré ousa la ? La, sa lé anrozistré, sé Nawa. Ah, avèk Patrick. Studio Nawa, oui, Patrick Nawa. Patrick Insufo. Insufo. Voilà, Patrick Insufo, in ti koukou a Nawa. Néna in shanson, promié Séga Festin é Sonji. Oui. É apré, lézot, sé Insufo la fé tout. Ah, dakor, lé sèt morso, mé na lontan ou lé avèk Patrick, ou non ? Oui, oui. Bin, moin, konm di, mi ékri pa, donk mi prépar, mi mèt la. La, moin fine, mi sort lalbum la, mi tard pa, mi sa prépar touzour. Mi mèt la, moin. É i vé dir ke la ou sa prépar in sinkièm ankor ? Bin, i fo prépar touzour bann morso mèt la, kan lé paré. Ah bon, alor ? Ah, kan na uit, mi sort. Mi rouv in ti kou out album, piske, ah, voilà, ma la gingn ouvèr. Ouais. Parske défoi, la, in, ou gard dèrièr, pi ou voi lé tit de tout lo bann morso. Ah, bin, la, la, moin la rodé, mi trouv pa ditou, ni dedan, ni dèrièr. Li la mèt andan, ah, li la mèt andan la, konmsa, alor. Voilà. Mé lé, ah, dakor, alor. La, i fo rouvèr pou gingn voir kosa néna dedan. Bin, pou gingn voir lo tit. Ah, bin oui, bin voilà, néna plizièr. Séga Festin, donk lo promié morso. Oui, promié Séga Festin, sé, Séga Festin, alor, in. Voilà. In, apré, é sé ou ke moin la shoizi, sa, sé ou ke moin la shoizi, sé in séga, in séga mèm. Ah, donk ou la fé kat séga. Kat séga, kat maloya. É apré kat maloya, la fin. Voilà. Ou la pa altèrné in ti pé, alor ? Non, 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 pa mélanzé, moin, parske kan in moun i ékout son séga, la, li donn son séga, li ékout son séga, apré, ouais, ouais. Ali shoizi si sèt li vé. Tout la kit amoin, sa sé osi, voilà, sé in séga. Tout la kit amoin, tout la parti osi. Ouais, é lo katrièm osi, sé Zinèt Mon Gaté. Zinèt Mon Gaté. Sé in vié ansien séga, dopi an 2005, sa. Ma la romèt ali dsi parske na bonpé d'moun i èm ali. Ah, dakor. Bin, donk, moin la mèt ali an spésifikité. Voilà. Apré maloya, in. Voilà. In, apré, Dési la tèr Bondié. Dési la tèr Bondié, oui, sé in maloya éléktrik. Éléktrik. Donn amoin manzé. Sa, Donn amoin manzé, la, sa sé in séga in ti pé kabaré. Anfin, maloya. Voilà, maloya, maloya, voilà. Sé maloya kabaré, nou néna in ti pé la mizik malgash, tousa, dedan sa. Ah, malgash osi, alor. Ah oui, ladan, néna tout ladan, hein. Si ou ékout Donn amoin manzé la, néna tout la mizik ladan. Dakor, alor. Néna tronpèt, néna ékri dedan, néna tout zafèr ladan. Tèt shifon, sé kosa sa ? Tété shifon. Tété shifon. Voilà. Sé koi tété shifon ? Tété shifon, sé in maloya mèm. Sé maloya, tousa, ma santé, ma, ah, ouais. Ah, sa bann madam la, pa tro tété, i mèt in pé shifon, donk, voilà, voilà. Pou donn linprésion k'i néna in ti pé tété la, alor. Voilà. Mé koman ou ariv aou ékri in morso konmsa, ti toi ? Mé sa té in ti fi sa, li té zoué, ma di aou, lot foi sa, li té zoué èk son bann kamarad. Apré, la, son téléfone soné, Richard va gard ali laba. Non, moin, kan i rant dan studio, li té téléfone. Koup ali, koup ali. Koup ali, si sé madam, moin di konmsa. Voilà. Alor, Tété shifon la, té in shanson ke moin lavé fé. Ouais. É sa vé, sété in ti fi, dèrièr pou tété. Donk, li té zoué èk son bann kamarad. Li té zoué èk son bann kamarad, son bann kamarad té kas lé kui, apré tété, apré tété. Bin, zot la parti, la pran soutien-gorz son momon, li la mèt in pé shifon dedan. Li la ni. Ah bon ? Donk, li arivé la. Ah bin, gran zenn fi, si sété pa, li mèt son lèstoma anlèr, koi. Banna di, té bin, in instan la, bin, koman tété la pousé, koman ? Dan la nuit, tété la pousé. Bin, la di, non, zordi, ou rant lopital, ou sort 2 zour apré, ou na tété osi, hein. Voilà. Hein, bin, i apèl sa la chirurgie esthétique. La di, non, bin, mon tété mèm, banna di, ah, té, la, ou koné, parmi sink, sis pèrsone, na touzour in ékirié dedan. Ouais, ouais. Mé néna in fi la ni, la di, ah, donn in kou, ah, non, i pé pa grosi in sèl kou konmsa, pèz dési. Kan la pèz dési, ah, banna di, ah, sa shifon ladan. Mé banna mèt ali tété shifon. Donk, la apèl lo ti fi tété shifon. Tété shifon. É ou la fé in morso dési. É ou la fé in morso maloya. Ah, zakana, tété shifon, donn a gouté, nou va oir si lé bon. Mé moin, in ti pé kokin osi, sou lé bor. Ah, mé i fo alé dan la vi, dan la vi, fo viv. Ah bon, ah bon, madam i ékout aou la. Hein, madam i ékout aou. Pi in dernié morso, in dernié maloya osi, ke ou la ékri, i apèl Zanfan maléré. Zanfan maléré. Sa, sé lot koté la mèr laba, sa. Hein, dakor. Bann demoun la poin manzé, la poin tro la moiyin, koi. Ouais, ouais, ouais. La mizik. Sa, Zanfan maléré la, moin la gard in télé, sa, ma vi in film, banna pasé dési bann, anfin, pa in film, in émision dési bann Létiopi la, ouais, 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 poin manzé, hein. La, ma fé in ti maloya la dsi. Dakor, alor. Par lot koté la mèr, nana demoun i fé pitié. Si la pli la pa tonbé, zot la poin rien pou manzé. Ah, dakor. Ou vé dir ke Patrick Insufo, hein, Nawa, sé li la fé osi la mizik maloya la. Oui, oui. Tout la mizik maloya. Mé Patrick, sé in gabié, sa sé zoué tout zinstriman, i fé osi maloya, tout sa, alor. Ah oui, mé lé bon, son ti studio, parske, bin, laba ou lé trankil. Apré, ou néna, na lé kèr osi dèrièr. Voilà, na lé kèr, na tout, na tout. Ah, bin, lé gayar, alor, lé gayar. Voilà. Épi, li fé anou in bon pri osi, èksépsionèl, koi. Li fé anou par CD, par shanson, 150 éro, non, kamarad, bin, sa va, la, ou fé la pub pou li, ou la. Ah, bin, sé la pub, hein. Bin, i fo alé laba, hein, parske laba, ou lé sèrvi, konm di banna, ou lé bien akéyi, ou lé sèrvi. Dakor, alor, é ou sort pa tro shèr, parske dési in album, si ou pèy 300, 400 éro in shanson la, bon, ou na uit shanson pou mèt dési, lo frèr, kan ou fine fé lo kont, la fé in bon morso, hein. Ouais, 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 3000 éro, rienk pou anrozistré. Ah oui, bin, tandi ke si sa laba, ou fé in ti romiz, ou lé kontan, hein. Ouais, ouais, ouais. In ti pé loin, si ou vé, plito Sin-Lé. Mé La Rényon mèm. Lé bon, alor, OK. Titoine, alon fé in morso nou dé, ou, parske nou koz dopi talèr laba, é Richard ki lé a la teknik lot koté laba. Lé bon. Donk, konmsa, li fine prépar tout pou ke nou sa fé lot koté. In ti morso, in ti séga. In ti séga, alor. Koman i apèl lo ti séga ? Lo ti séga, i apèl Té la kit amoin, té la parti la. Ah, ouais, ouais. Non, pa sa, sa. Mi koné pa, moin, lekèl. Oui, Té la kit amoin, té la parti. Té la kit amoin, sir ? Oui, oui, Té la parti. Té la kit amoin. Té la kit amoin plito. Ouais, voilà. Lé bon, la, hein. Lo morso lé an sol. Bin, Té la kit amoin mèm, sé in bon ti séga ke moin la anrozistré, sé laba mèm, sa. Hein, dakor, an sol minèr, lo morso, si Richard. Ékout amoin lot koté laba, nou sava tout suit avèk se ti morso la, pi apré, nou rovien apré pou koz ankor in ti pé avèk Titoine dan sèt émision L'artiste de la semaine. Lé bon, Titoine, hein ? Lé bon, lé bon, lé bon. Alon, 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 alon in ti pé pli dovan laba, nou va shant lo morso. Lé bon ? Dakor, alé, lé parti. OK. Té la kit amoin, té la parti, moin té tousèl èk dé zanfan. Si ou té rès èk nou, zordi ou té pa konmsa. Kan ou la parti, marmay té ankor pti, moin la fé grandi azot. Zordi zot i rokoné zot papa lété la. Té la kit amoin, té la parti, moin té tousèl èk dé zanfan. Si ou té rès èk nou, zordi ou té pa konmsa. Kan ou la parti, marmay té ankor pti, moin la fé grandi azot. Zordi zot i rokoné zot papa lété la. Lé pa tou lé zour la vi lé zoli. Lé pa toultan nou na 20 an. Mé oubli pa, nou la pou vièyi. In zour tousala sera fini. Lé pa tou lé zour la vi sera zoli. Lé pa toultan la vi lé roz. Mé oubli pa, nou la pou vièyi. In zour tousala sera fini. Kan mi kroiz aou dan somin, ou gard amoin, oui. Sak ou la fé amoin, ou kroi moin la oublié. Apré sé zané pasé, ou la gingn oubli anou. Astèr ou vé rotourné, i vo mié rès aou laba ousa ou lé. Kan mi kroiz aou dan somin, ou gard amoin, oui. Sak ou la fé amoin, ou kroi moin la oublié. Apré sé zané pasé, ou la gingn oubli anou. Astèr ou vé rotourné, i vo mié rès aou laba ousa ou lé. Lé pa tou lé zour la vi lé zoli. Lé pa toultan nou na 20 an. Mé oubli pa, nou la pou vièyi. In zour tousala sera fini. Lé pa tou lé zour la vi sera zoli. Lé pa toultan la vi lé roz. Mé oubli pa, nou la pou vièyi. In zour tousala sera fini. Moin la di mon bann kamarad, la vi sa lé zoli. Zot lé ankor zenn, mé i fo an profité. Kan sera pli vié, la va rogrété, la pa gingn an profité. Zot va di lavé bann bon zafèr, la pas sou zot né. Moin la di mon bann kamarad, la vi sa lé zoli. Zot lé ankor zenn, mé i fo an profité. Kan sera pli vié, la va rogrété, la pa gingn an profité. Zot va di lavé bann bon zafèr, la pas sou zot né. Non, lé pa tou lé zour la vi lé zoli. Lé pa toultan nou na 20 an. Mé oubli pa, nou la pou vièyi. In zour tousala sera fini. Lé pa tou lé zour la vi sera zoli. Lé pa toultan la vi lé roz. Mé oubli pa, nou la pou vièyi. In zour tousala sera fini. Ében, nou rovoila, Titoine, in ? Ouais, nou la fine arivé. Apré se morso-la, in ? Ouais, ouais. Ki, la, ou mèm i ékri tout bann morso-la. Tout lé tèks, tout lé parol, oui, tout, non, bin, amoin la, mi, konm di, koman dir, mi ékri pa, moin. Mi gard dan mon tèt, le bann tèks, tousa, mi gard dan mon tèt, moin. Ouais, ouais. Konm ma fini anrozistré la, sa vé dir ke ma fini dévidann, moin la. Ouais, lé parti la. Alor, ou fé inn apré lot, alor. Inn apré lot. Inn apré lot, in. Apré, de tout fason, sa studio, konm ma di lot foi, i fé pa tout d'in kou. In. Par égzanp, sa, zordi, apré, ou va dir, rovien. Ah bon ? Parske, bin oui, sa pa rès troi, kat shanson. Ou pé pa pran in zourné, alé le matin, fé konm banna i fé staz pou pas pèrmi, la, i sava in zourné, apré i rovien. Ah, moin, konm sa va, mi mèt la voi témoin, le boug, li travay, li pran son group, li travay tout le mizisien, tout la mizik, tout. Apré, i apèl amoin pou mèt la voi fini isi. Ah, dakor. Mi fé konmsa, moin. Lé bon. Kan mi vien mèt la voi fini, si moin néna in not, mi kal touzour in ti voi témoin, mèt la. Ah, dakor. Konmsa, li gingn travay osi, ouais. Ouais, ouais, ouais. Voilà, mé donk, lé lon, alor, pou fé in album konmsa, ah, bin, konbien d'tan pou fé lanrozistroman ? Normalman, nou na ziska 2 zan pou nou fé in not. Oui, mé kan sa komans fé inn konmsa la, le tan d'alé o studio, de revenir, tousa la, konbien d'foi ? Ah, bin, non, bin, moin, ouais, apepré in moi. Moin na le tan, moin, parske mi travay pi mintnan, ah, ouais, ou la retrèt mintnan, laba, prèsk la retrèt. Donk, ou na le tan bat karèr, alé la, alé Sin-Lwi laba, non ? Plito Sin-Lé. Plito Sin-Lé, pardon. Voilà. Laba. Sé Nawar laba, bin. Bon, alor, in, é la, si lalbum la, la, ou néna in ti shemiz a flèr, in ti pé konm Marcelino, fé in ti koukou a Marcelino laba. Ouais, sa, sé koi, sa ? Sé in omaz o maloya, sa ? In ? In omaz o maloya, avèk voilà. Non, mé konm le né devan, la. Bin, konm, par égzanp, néna séga maloya dési lalbum. Donk, é le shemiz a flèr, sé in shemiz a flèr a La Rényon, sa, moin, sé pa Moris, in. Sé in shemiz a flèr a La Rényon, rényoné. Mé solman, mi mèt in né pou agraf maloya, sa, ah, dakor. Tout in signifikasion, alor, in, tout sa. Ah oui, ah bin, tout sa fé na son fin. Ah, ouais, ouais, ouais. Mé la, out ti né la, sé pou agraf maloya, pou dir, OK, néna maloya, si, konmsa, dansé pou voir ma out afèr. In, dakor, alor, bin, lé bon, alor. Alor, i shant in ti pé koméla, in ti pé partou, lé prestasion, bin, la, ah oui, oui. I sa bat in ti pé karé avèk tout lékip Rogers, parske nou profit fé in ti koukou a banna, na Christophe Huet, ouais, Christophe Huet. Néna Gilles Benoît. Gilles Benoît. Néna Lulu osi, avèk zot, néna bonpé, oui, néna bonpé d'moun avèk nou. Néna, épi Tan Salé la osi, mi di in ti bonzour osi. É koman i apèl ankor li, mi koné pi Tan Salé, na rienk Tan Salé, mi koné rienk Rogers, le frèr Gilles Benoît la, son frèr. Ah oui, oui, voilà, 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 voilà. Té avèk apré lontan la. Lé bon. OK, alor. Épi Nawa osi, bin, Nawa, nou oubli pa, mi oubli pa zot, in. OK. In, pa bezoin mi demann aou in niméro de téléfone. Si domoun i vé out niméro de téléfone, ébin, si zot i ashèt son album, son niméro de téléfone lé dèrièr. De tout fason, pou zot, si zot i trouv pa lalbum, déza pou zot voir lalbum, zot i apèl amoin. Mon niméro sé 06 92 68 29 25. Voilà, lé pa konpliké. 06 92 68 29 25. 25, fine arivé tèr la, la, rogard, Richard fine ékri tèr la, la, konm d'abitid. Na 10 an, Richard i ékri. Apèl amoin, sé Titoine, in, apèl amoin. De tout fason, lalbum la pri bonpé, in. Parske la, mi pa komann bonpé, moin, la, in. Ma komann zis in ti pé pou démaré. Apré, la, oui, si démar, bin, mi komann. Mi oi pa de kod bar, i vé dir ke lé pa dan lé bak, non, lé pa dan lé bak, la. Sé ou mèm ki vann, oui, oui. Konbien i vann inn ? La, 15 éro pou débité, parske lé, pou moin, sol, sa na pou soldé. É apré, bin, apré, si la fin, ou koné, i bès in ti pé apré. Ouais, sa parèy Litchi, sa, in. Kan ki ariv apré, vèr Noèl, jour de l'an, kan jour de l'an, Noèl la fini, normalman, Litchi i devien moin shèr, bin, lé parèy. Bin, sé le pri d'in album, in. 15 éro, sé le pri d'in album, in. Mé la, de tout fason, zot i rogard pa, na kat bon séga dsi, é kat bon maloya dsi. É bin, de tout fason, la pa, ma pa komann bonpé ésprè. Dakor. Épi le promié, moin, ta la, proshin klip, bientôt i sort. Oui, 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 bientôt, bientôt, proshin klip la. Lé bon, alor. Bin, Titoine, mèrsi bonpé, alor. OK. Nou fini tout de suit avèk in klip aou. Dernié klip k'ou la fé, sé lété lekèl, sa ? Le klip, le dernié ma fé, sé mon klip de mariaz, non ? Mariaz. Mariaz, dernié. Ouais, bin, nou fini avèk sa, alor. Lé bon, lé bon. Lé bon ? In ? OK, mé CD na ankor, in, CD mariaz, moin na ankor. Non, ankor CD mariaz, alor. Lé bon, alor. Voilà, koman ma lavé rokomann dé troi, bin, moin na ankor la kaz. Bin, bon, sa ti vé, i koné k'ou fo apèl, sa ti vé, CD mariaz, moin na ankor osi. 06 92 68 24 25. 29 25. 29 25, excusez-moi, in, 29 25. 29 25. É bon, alor, OK. Titoine, mèrsi bien, alor. OK. Alé, nou artrouv ankor, mèrsi aou, o kontrèr. Bin, mi fé in ti koukou tout mon bann demoun i koné amoin, bann kamarad, san oublié Richard osi, teknisien. É bin, Julie, é mon gran ami Jean-Claude. É bon, alor, OK. É Roger, tout dan le sud, dan le nor, tout sèt i koné amoin. Dakor. Alé, bin, o revoir, in, nou artrouv. Alé, nou osi, nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de l'Artiste de la semaine, an éspéran ke... É san oublié la fami osi. In ? Ah oui, oui, parske sinon, la fami, san oublié la fami osi, in, madam, mé zanfan, lé ti zanfan osi. Lé bon, alor, OK. Alé, a la semèn proshèn. Aswar nou linvité, nou lé dan in mariaz. La sal lé bien garni, oui, sa lé zoli. La fami la réini, lé zinvité lé la. Pou nou fé la fèt ansanm, monté ziska gran matin. Aswar nou linvité, nou lé dan in mariaz. La sal lé bien garni, oui, sa lé zoli. La fami la réini, lé zinvité lé la. Pou nou fé la fèt ansanm, monté ziska gran matin. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. fami, papa, momon. Dan légliz èk la méri, zot dé zot la di wi. Mé astèr zot dé, i fo viv ansanm é tout la vi. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Sa va ariv vèr lé minui, la fèt sera pli zoli. Mé nora gato avèk sanpay pou partazé. Mé tout lé zinvité, anou fé la kilélé. Nou tout ansanm, anou kriyé viv la marié. Sa va ariv vèr lé minui, la fèt sera pli zoli. Mé nora gato avèk sanpay pou partazé. Mé tout lé zinvité, anou fé la kilélé. Alon lèv nout vèr ansanm, nou kri viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, anou kriyé viv la marié. Nou tout ansanm, anou bat la min, nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié. Viv la marié, viv la marié, viv la marié. Nou kriyé bip bip pou la marié.